9 ka tuig na nga nagpapasamwak han mga napapanahon nga balita ngan impormasyon. 9 ka tuig na nga iyo kaupod ha mga ayat han panahon. 9 ka tuig nga nagdadasig hiton riko nga kultura han mga Waraynon. Nag-uusahan naton nga kalugaringon telebisyon ha rehiyon. PRTV. 9 ka tuig na ha tangkod nga pagseserbisyo ha Rehiyon 8.